Les habla José Razano, que fue compañero de Carlos Gardel en el arte y en la vida. Cuando los dos éramos poco más que muchachos, cuando los dos empezábamos a hacernos oír en la rueda del canto criollo, a él lo llamaban el morocho y a mí el oriental. Nos encontramos en 1911 y empezamos a cantar juntos.